kui paned musta ratta kuskil roostatama, siis keldis ei ole ka nii hea. Tegelikult kuskil eriti niis, kui see nüüdkene vaheldu temperatuur läheb külmaks, läheb soojaks, selle külmaks soojaks, vesi läheb trosside sisse ja see hakkab roostatama siin sees kõik, siis on kevadeks tuleb trossid ära vahetada või kõik lahti võtta ära õlitada. Edasi, et pigem on nüüdke hea stabiilne temperatuur, kas siis külm või soe tuba või kelder või hakkamiselmaksid on hea. Niipidi panna asju. Aga mida inimene ise kodus peaks kõigepealt ära tegema, kui ta selle ratta välja tõstab nüüd, kui kevad tuleb? Ja kindlasti tühja kummiga ei tasu sõita, et, et mingi õhk peaks nagu jääma sisse isegi, kui seal talvel lähevad tühjemaks. On, aga kindlasti, et kui need on täitsa nagu refis, nagu, et siis täiesti tühjaks läinud talvega, et siis on küsimus selles, et mingi auk on seal kuskil sees või lase ventiili vahet läbi, et siis on teema, et peaks nagu tühja kummiga sõita minnes, siis on suur oht, et sa lõhud selle välja ära, kodarad hakkab kaheksaks minema, et kui kummid täis, et siis vähemalt näed, et ta ei tohiks ka ühe-kahe päevaga tühjaks minna kohe. Mm-hmm. Läheb ühe-kahe päevaga tühjaks, siis on tõenäoliselt mingi pisik auk jälle sees. See mm-hmm. on teema. No me kasutame tarpisindlõi kumme näiteks, mis on väga head, et siis ei ole vaja muretseda need autude ja maata ja nõnda pärast. Kuidas see kummivahetus, kas ise saab ka seda selles mõttes teha? Et... Kuidas see kummivahetus käib muidu? Kes sa saad näidata natuke inimesele, kuidas see? Põhimõtteliselt on näidata küll, no vaatame nüüd, mul on mõni ratas isegi lükkes, siis saan vaatama. Ja ma toon selle. Jah. Kõik sellest ära, siis... Jah, ma tean. Siin on mind lendiratas. Käis talvel sõitis. Nalgumid on peal veel. Et põhimõtteliselt no, siin võib ära vahetada. Siin on ta lahakummid kaasas. Siin on naela peal. Põhimõtteliselt võime selle ümber panna siin. Toon võtme ja see käib põhimõtteliselt 10 minutiga saab selle hästi lihtsalt ära vahetada. Ma toon kohe võtme, siis saab selle ära teha. Erinevalt mõned on lihtsalt poltidest mõned kiirkiritusega, mõned on pidurpäeval lahti lasta. Aga kui palju üks selline ratta kumm maksab või ratta rehv? Väga erinev hinnaskaala, aga mingi 6-7 eurost saab alates ja neid kõige paremad on 6-70 on võistusrehvid, aga tavarehvid, mis me näiteks matkaratastele paneme, jae hind on 44 eurot. Aha. Kaks rehvi siis. See on selline, et saad 10,000 kilometrit ka sõita ja ma arvan, et selle ajaga sa ühtegi korda seda rehvi sisekummine vahetama ei pea. Aga linnas võiks olla ikkagi vist torkekindel rehv, eks ole? Ma arvan küll, jah. Mina soovitaks küll vähemalt mingisugune torkekindlus võiks olla. Et see nagu... Ja põhjast ventiilist lased on välja kõik. Vaatad just, et kõik nagu välja läheks. Siis on lihtsam maha võtta. Siis mina kasutan üksid just plastmassist üksid asju, heeblid. Kui sa kruvi keeraga siia lähed sisse, siis juhtub see, et sa võid selle sisekummi ära lõhkuda. Aga soovitaksid sa Toomas inimestel ise seda teha või pigem ikka spetsialisti? No, sellega saab tegelikult iga inimene hakkama lihtsalt võtta maha ja ongi. Ongi nagu vana refi. Talverehvid paneme ära vaatama, et kuru sees ei ole, võtame kohe rehviga, seda paneme siia peale. Teie juures inimesed kas hoiustavad ka rehve nii nagu autod, et muhulgi, et jätavad oma talverehvid teile? On küll, jah, on ka niimoodi. Siis tulevad? Täiesti, on jah. Tulevad neile, ostavad talverehvid, siis jätavad suverehvid siia, pärast võtavad
Kui ohtlikud Toomas Tallinna tänavad on sellistele tavasõitjatele, ma mõtlen rattasõitjatele, et inimesed kurdavad, et ikka maru palju on maas igasugust prügi ja praht ja pudelikilde. Ja... Kevadel kindlasti on, kui refid on kulunud, siis seda graniiti ja seda kindlasti on nagu üks jagu palju, et no, jah, käib hästi tihti kumi vahetus käivad siin. Et seda küll võiks öelda, aga muidu ma ei arva, et nad väga ohtlikud oleks selles osas. Miks neid peab jälgima muidugi, et hea kumiga sõidab kohtus? Aga see Tallinna löökauguvärk, kas see rattasõitjad ka kuidagi mõjutab, et oled ise... Rattas on see asi, et sa saad mööda sõita, sest löökaugust ikkagi auto, aga sa ei mahu sealt võibolla, et ikka üks rattas läheb sisse, et siis peale saab panna täiesti ilma igasuguse lisavahendit isegi. Lihtsalt paned... Tõmbad niimoodi. Või näppudega peale ja sellega saab käida üks sisse. No võt. Võtta, ventiil jääks otse, et see ka viltu ei jääks siin. Muidu see võib kehvasti minna. Nii, otse. Kui niimoodi vilt on, siis ta võib ära. Ja muu on, no, refil on ka muster, nagu, et siin on peal näiteks driver ja tähendab seda, et see peaks nagu siis seda pidi ka jooksma hakkama. Kui ta, no, nii pidi peaks jooksma, nii pidi on nagu vastuma. Millist ratast sina, Toomas, linnasõiduks üldse inimestele soovitad? Mina soovitan üks hübriidi tegelikult soovitaks, et see on nükkene segu nagu siis linnaratast ja matkaratast ja maastikaratast isegi võiks öelda, et noh, põhimõtteliselt see on hübriid nüke, et tal on suuremad rattad, 28 tolli ja samast on suht sile muster ikkagi veel, aga noh, võib ka metsateele minna. Ja sõiduasendid, noh, sellel saab reguleerida näiteks konkreetselt, et sa saad seda lenksu natuke madalamaks, natuke kõrgemaks tõsta, sul on hea nagu püstsemalt sõita, või noh, kui tahad sportlikumalt sõita, siis lased lenksu alla poole nagu. Et noh, kui selg on ka sirgem ja ei ole nii kõveras, siis elad ja väsi ära ja alaselt ka, et siis on väga hea. Palju niisugune hübriidratas maksab? Ma arvan, et korralik ratas maksab kuskil 400 üles poole nagu. Siis on ta vastupidav, reguleeritav lihtsamini. Tal on oluline osa tegelikult on ratastel need veljed. Üksed asjad veljed, et see on üks topelt seinaga, et siis ta peab paremini vastu nagu tugevam. Ei lähe nende samade löökaukude või kõnnitee üles äär, üles alla sõites nagu ei juhtu mitte midagi. Ja noh, kindlasti porilauad, mis on praktilised lihtsalt. Sa tahad mingit kotti panna, siis on pakki raam sul juba pudeli hoid ja noh, lukk on kahjuks peaks olema korralik. Võt, kui palju üldse üks niisugune korralik lukk maksab? No, meil kõige parem lukk maksab kui 90 eurot, aga selline maksab alla 60 natuke. Et ma julgen sellega tänavale ka jätta igale poole, aga no, ööseks ikkagi ei soovita Tallinnas. Ööseks ikkagi sisse tõsta. No, on rajoone, kus on täitsa okei, aga kesklinnas, vanalinnas kogemuslikult ei soovita. Võt, võibolla mõni inimene ei oska rattalukku üldse, ei tuleb esimest korda sõitma, kuidas see rattalukku panemine käib. No, paneks, no see on nüüdki lülilukkene, siis on näed niimoodi, et vaata, upsti, nüüdki teistmoodi ka, et näed niimoodi. Et noh, ta moodustab nagu keti põhimõtteliselt. See on nagu, ja see, no, mina paneks ta niimoodi, et siit niimoodi läbi ja noh, siin on mingi suur post või midagi mahub siia kindlasti veel, et pedaalid laseks nii ja siia mahub see suur lipuvaras isegi üles, et ja siis panete kinni sinna külge. Selles mõttes on teada, et U-lukk on nükkene nagu kindel kuju, nagu, aga seda saab niimoodi noh, nagu painutada, et kui sul kaks ratast on, siis sa mahud kaks ratast ka selle kilusti kinni panema. Probleem ei ole. Nagu. Sellele hübriidrattale saab ka põhimõtteliselt lapse raami kinnitada või sellele ei saa? Lastetooli saab küll. Pakiraami peale on kahte versiooni lastetoole, mis käib pakiraami peale klambriga või mis käib siia. No, siis tuleb pakiraam ära võtta, käib siia nagu torukülge. Raami torukülge ja siis ta tuleb siit varastega niimoodi ja pakiraami kohal nagu asemid siis nii. No, võin näidata tuua, mul on kollektsioon trossnukke, et kui head või halvad need on nagu palju see on sees trossi tegelikult on ja palju plasmassi seal ümmel. Ma ei tea, võibolla praegu vaatame edasi, mis me kevadel tegema peame, kas me ketti peame ka õlitama või? Võiks nagu õlitada mitte ainult kevadel, vaid seda peaks vastavalt palju sa sõidad, et noh, palju sa vihmakäes viibid ja nii edasi, et seda võiks tegelikult korra nädalas võiks no, mingi 3-5 eurot maksab see pisike ketipotsik, et selle
lased kord nädalas peale ja ma arvan, see on, noh, kui tunned, et hakkab vilistama see kett, kui seda vilinad tegema, nagu, siis on viimane aeg lasta. Nagu. See on ka põhimõtteliselt, ma ei ette leidnud, ma korvan, see Eesti. Õli kasutada kindlasti, mitte mingit VD40 või mingit suvalist õli, et suvaline õli võib koguda seda mustust nii palju sinna, pärast on nii palju tegu, et seda puhtaks saada. Et noh, põhimõtteliselt võib ettepidi tagapidi, noh, kui kodustes tingimustes, siis sul niikest pukki võibolla ei ole või arki jalga, et siis sa lihtsalt võid nagu kõige lihtsamini lihtsalt võtta ändatud agurpidi ja panna selle siia keti kohale ja siis põhimõtteliselt lased tale siia tilkuda ja mõtku, aga rändad tagur pidi. Ja pärast võiks nagu... Kui... Arvata? Jah. Aga liiga palju ei tohi ka panna seda. Pärast oleks hea, et ta nagu lülida vahele ka läheks nagu sõita või siis nagu, kui on nüüd pukk olemas, siis koha peal lasta erinevat käike nagu. Et siis ta nagu läheb ühtlasemalt laiali siia. Ja ülearune õli tegelikult võiksid maha võtta üldse pärast, et ei määriks ära, siis sa võid ülearuse õli siit lihtsalt. Ja mustuse saad ka kätte niimoodi, et lihtsalt tõmbad kaltsust läbi selle keti ja noh, see on kõik see mustus, mis siia käeb. Ja ülearune õli ka, et seda siis on kett nagu põhimõtteliselt õlitatud. Mida veel peaks vaatama, kas seda kell töötab? Kell, jah. Jah, kell peaks nagu töötama. Kindlasti võiks nagu lõtke vaadata. Noh, üksed asjad, mis liiguvad, need kuluvad. Et selles mõttes, et väga suhteliselt lihtne on, et ratas ei tohiks nagu paremale vasakule. Ei see velg näiteks ei tohiks liikuda. Noh, et kui siin nagu lõtk sees on, siis on kas siin koonused on lahti, ei ole väga hea. Samamoodi on keskjooks, et siit katsuda, et kas see ka pedaal siis niimoodi ei liigu nagu. Kui kinni on, siis on kõik väga hästi. Samamoodi tagumine ratas. Noh, siin on kõik kinni, kõik on väga hea. Ja noh, teine asi on muidugi, mis kuluvad, on kett kulub. Ja teatud ajadega on kett venib välja lihtsalt. Tähendab seda, et ta ei vaheta enam nii hästi ja ta hakkab üle ammas ratast hüppama. Et siis peaks nagu ketti ära vahetama. Ja pidurikotsid või pidurid nagu siis. Et siin on ka suhteliselt lihtne, et lihtsalt vaatame, et siin on muster peal niisugune paras jagu. Siit välja selle. Ei saagi veel lasta. Noh, siin on näha piduriklatsid siis. Et siin peaks üldse nagad on, et need nagad tegelikult täitsa ära kuluvad, siis on piduriklats kulunud. Ja need peaks ühtselt ka kuluma, et ühelt poolt teist poolt peaks võrdselt olema kulunud. Kui need on kehvasti reguleeritud, siis tõenäoliselt üks kulub kiiremini, kulub piltu, et nüüdsed asjad kõik võivad nagu juhtuda. Ja noh, trossid, et selles mõttes ma ikkagi soovitaks inimestel jah, korra aastas oma ratas kuskile rattepoodi hooldusse viia, et kui ise ei vitsi neid trosse vaadata, tõlitada, piduriklatsid, kett kulub ära, käigud ei vahetanud korralikult, siis noh, korra aastas viia kuskil rattakoodi ja vasta üle vaadata, et siis ma arvan, et see piisab nägi. Kui palju see maksab üks niisugune kevadhoolduse pakett? No, kevadhooldus meil on 6,5 eurost alates, aga noh, see sõltub siis ka, et kas on lihtsalt vähe üle vaadata, õlitatakse ära käigud, piduriklotsid vaadatakse üle. Või siis on vaja vahetada osasid juba, siis piduriklotsid maksavad, kett maksab uus kindlasti. Kumpa või tasuta kummitesse ei maksa midagi, aga noh, üks seda asjad, jah. Aru osad, noh, ühesõna kõike nagu... Kas rattapump peaks inimesel ikka alati kaasas olema, kui ta välja läheb, või? Kuna ma siit on nagu torkikindlatu kummidega, siis ma nagu ei kanna kaasas, aga... Nad bensiinijaamad ka selles mõttes aitavad edast välja, aga mitte ainult rattapump, siis et ikkagi siis ma võtaks kaasa juba... nagu rohkem asju, et ma